हेलो फ्रेंड दिनै 5 तारिख 7 मार्च 2023 नि नांनो गुटी tai house tai ending nongno rinai kena rok pulan jimi paitha jora nai tongdei video no skip takati skip kalaika kena rok buji manglak hingke puila norok no rinai obo norok ta thangdei just nong bukao house jodi thangna musukang kainara o guti no thwimano jemon example amdi tinile one house phainai hini jodi one sui tongka kainaro o guti no thangdi ar jodi one sui angkai o guti no ta thongdi hingke puila rinai zero house tamoni ke norok jodi je zero house phaitotok wngjaknai rok borok ni bagoi tini hingke zero house thangoi mano norok double zero zero house phaitotok wngjaknai rok hingke 01 তারপর 02 03 05 তারপরে 06 hingke norok obono tini salo black hai mano je zero house one phainani one sui tongnai rok hingke one house phaitotok wngoi one sui tongnai rok ni bagoi wngkha de tini salo norok 10 thangoi manai 11 12 13 তারপরে 16 তারপরে 17 18 hingke one house phaitotok wngjaknai rok obono no play khlai di hingke two house one sui tongnai rok bagoi tini obo play khlai mano 20 তারপর 21 23 24 25 তারপরে 25 তারপরে 27 28 hingke norok obono play khlai mano je two house phaitotok wngjaknai rok hingkai hingke tabuk three house je one sui tongnai rok wngkha de borok ni bagoi 30 kaisa thingmannai 31 thingmannai তারপরে 33 thingmannai 34 35 তারপরে 38 hingke obono norok play khai mannai hingke fourth house je one sui tongnai rok ni bagoi hingke 40 41 তারপরে 42 43 45 48 hingke obono norok play khlai mannai hingke five house je one sui tongnai hingke 50 50 five house ni je one sui tongnai hingke 5 51 তারপরে 52 53 hingke abono kadaibo 56 তারপরে 58 hingke obono play khai mano hingke six house one sui tongnai rok wngkha de 60 61 62 63 65 63 65 68 hingke norok obono play khlai mannai hingke seven house one sui tongnai rok ni bagoi hingke 70 71 72 73 তারপর 76 78 norok obono play khlai mannai hingke eight house one sui tongnai rok ni bagoi 80 81 82 83 84 87 89 norok obono play khlai mannai eight house musongnai rok tarpore nine house je one sui tongnai rok wngkha de 91 90 92 93 93 block number hingke 97 norok obono play khlai mannai je nine house one sui tongnai hingke tabuk chwng asol norok thwngna bagoi guti o thanglainai tabuk
norok thungnabo khe abono thungui tini ni salo norokno guti kom khaino rinai norok thungri normal number o tongnai 87 tei 32 hingkhe 98 tarpore tongnai 54 19 77 tarpor tongnai 83 06 90 85 43 hingkhe obo tongnai normal number no 5 ya khe 10 khai play khlai mannai hingkhe tabuk chwng thanglainai je hit number hingkhe norok actually ang puila rimani je house wise oborokno tat thungri obo just kaisa house ni number rimani si norok abono thungna hingkhai norok ni bwkhao je house uansuk tongmani abono no uansugui norok play ma khainai hingkhe tab hit number je ang nokno normal hit tei special tei house hinai aboni si norok thungna muchunkhai thungri thungna muchuyakhe ta thungri hingkhe normal number tongnai 01 97 99 26 25 20 tarpore 30 61 98 08 10 67 60 02 03 63 62 23 12 hingkhe miaphroi no chwng hisab khai kisa nailainai last o hingkhe miabnari obo hit number norok play khlai di tabuk wngkha de house wngkha de tini ni salo norok 2 3 8 7 hingkhe norok o house no thungri house ni bisingo bo norok obo ending swnamui guti thungui mano jemon ang 2 house tikha hingkhe 2 house tikha 8 house tikha 7 house tikha tei 3 house tikha hingkhe abono house o kaisa ending o kaisa kai chwngna kha nari obo khaikhe hingkhe 27 hingkhe 23 28 tarpore omai khe norok guti swnamui fano thungui mano hingkhe chwng tabuk thanglaianai je mia ni phaimani abono kisa chwng nailainai nadi oro norok swrai nungui mankha na acha kaisa kwtal archery ni hingkhe norok no swrai funugui rinai je miaforo boma hai guti kok hingkhe norok aboni swkang kisa follow khlaina nangnai follow khlaiya hingkhe norok romoi maya nari miaforo 13 bahai kok nari 13 ni swkango 99 phai o 99 ni si oro phai kokpai hingkhe abono chwng oro 1 got 2 got 3 4 5 got ni pore o 6 abono mana tarpore yang khaikhe 1 2 3 4 5 o 6 got hingkhe yang rani omai khe si play khlaina nang jemon oro 5 hingkhe o line hingkhe o 5 hingkhe o line o tongo 53 o line o hingkhe yang bo 1 2 3 4 hingkhe o line o tongo 13 ba 14 hingkhe nadi obo success hingkhe omai khe no tini bo khlaikha hingkhe tini ni somoi bo success hinui khago.